Dua unit bus milik TNI Angkatan Laut, AL, nekat menerobos perlintasan kereta api di Jalan Kolonel Sugiono, Malang, dekat stasiun Malang Kota Lama. Insiden ini menunjukkan tindakan berisiko dan pelanggaran terhadap aturan keselamatan lalu lintas, yang dapat membahayakan keselamatan penumpang dan pengguna jalan lainnya. Kejadian tersebut menggarisbawahi pentingnya patuh terhadap peraturan lalu lintas dan keselamatan dalam berlalu lintas.